El universo es la totalidad del espacio y del tiempo, de todas las formas de la materia, la energía y el impulso, y las leyes y constantes físicas que las gobiernan. El universo es como un estanque de planetas, por lo cual, nadie conoce su superficie ni sus sonidos. Pero hoy te traigo estas voces planetarias que son sonidos electromagnéticos, un resultado de la interacción de partículas electromagnéticas del viento solar y la magnetosfera planetaria. Grabados por el cueto de sondas Voyager, fueron convertidas posteriormente en un sonido perceptible para el oído del ser humano. Ahora te presentaré diferentes sonidos de algunos planetas del sistema solar. Te recomiendo brevemente utilizar audífonos para escuchar con percepción todos los ruidos extraños que emiten. Tierra. Urano. Saturno. Neptuno. Júpiter.
Espero que les haya gustado el vídeo. No te olvides de suscribirte y darle like. Seguiré subiendo vídeos de este tipo. Gracias por ver el vídeo y te deseo un muy buen día.